Arctic Spot Ikerasak ukiuni kingullerni inuit timersuutaanni angusarissaarluartartoq Ikerasammut ornillugit pulaarpagut. Makkua ilaatigut tusarfigissavagut. Peqatigiiffiup aallartinnera. Peqatigiiffilerineq. Sungiusaasut. Timersortartut. Tapersersorneqarneq aammalu sungiusarneranni pulaalaarumaarpagut. Isiginnaarluarisi. Maasi. Sorusu. Sorusu. 2 fod. Inummi. 2 fod. Kaaliin Therkildsenimik ateqarpunga. Maani Arctic Spot peqatigiiffiup aallartinneranilu siulittaasuuvunga. Peqatigiiffik aallartippoq apriilip naanerani 2018-imi. Taanna sioqqutitsiarlugu Qaarsormiut maanga takutitsiartornikuugami kajumissaarillutik. Taava soqutiginnillugu ikiuukkusullunga takkunnikuuvunga, aammalu aallartisarnialermat aallartitseqataallunga. Taava aallartinneranilu massakkut siulittaasuuvunga. Uanga Qasiaq, Qasiaq Lange, 31 ukioqarpunga, Arctic Sportsimi massakkut sungiusaasuuvunga. 2021-mi sungiusaasuunngorpunga. Siorna Ilulissani peqataaqqaarpunga sungiusaasutut. Taava ukioq manna aamma Nuummi unammersuarnermi sungiusaatigalugu peqataavunga unammeqataallunga. Timersornermita sungiusaasumut qanoq pingaaruteqartigaa? Timersorneq, meeraaninnillu timersortarnikuuvunga, timersortarpunga. Ataartartuunikuuvunga Aasianni peroriartorama. Taava 2010 kingorna atuarsinnaallunga maanga pigama 16-imi. Taava arsaarneq. Tassa aasat tamaasa timersualunneq. Taava 2020-mi, 19-imi Arctic Sportsimi misiligama. Tassani Arctic Sports toqqarsimavara timersuutigissallugu. Soormita? Arctic Sports misileqqaarakku maluginiarsimavara anersaaq pigineqartoq timersuutaasumut iluani nuannersuusoq peqqinnartoq kajuminnartorlu. Sungiusarnerinnarniluunniit kajumissaartinneq, siunnersortinneq. Taanna inummut nuannerami ila tassami. Siuariartorusussuseq. Taava inummiiginnalerami qanoq perusuppunga tassani timersuugami. Qanoq tigussavara taanna timersuut, siuariartussuuvunga imaluunniit. Sungiusaraanni angusaqarsinnaavunga. Maasimik ateqarpunga, 16 ukioqarpunga. Arctic Sportsimi timersortarpunga. Unammeqataasarlunga. 18-imi aallarteqqaarmat ilaasalerpunga. Maasi aallarteqqaarnerminiit maannakkumut qanormita ingerlava? Tassa qullaagartuinnarpoq. Angusakka qaangertarpakka suli. Suli aamma qaangertarpakka. Maasip timersuutini qanormita aallutsigivaa? Qanorlu akulikitsigisumik sungiusartarpa? Ja, massakkut qangalerni aallunnerujuara. Sapaatip akunnerani arfinilleriarlugu trænerniarsarisarpunga, Arctic Sportimi trænerfiup saniatigullu trænertarfikassama. Kingullermi unammersuarnermi qanormita Maasi angusaqarpa? Aatsaat taama kingullermi angusarissaartigaara. Arfineq-pingasut medaljennaappunga. Niels Jørgen Sigurdsenimik ateqarpunga. Ikerasammiuuvunga. Tassa timersuut nuannarisara ingerlattuaannarnikuusara isikkama arsarneq meeraaninniit inersimasut misigisarpassuit misiginikuuakka. Tassa massakkut Arctic Sportsimut timersuummik peqataasalernikuuvunga 2019-imik. Sungiusaasutut ikiortitullu aallartinneraniit suummita aqqusaartarsimavai? Sungiusaasuunikuuvunga taava napparsimalerama tunuarallarnikuuvunga. Taava Qasiap sungiusartalernikuuai. Taava pitsaanerusumik nukissaqarnerusutullu misigileriarama takkutillattaaqqittalernikuu massakkullu peqataasarlunga. Peqatigiiffipput ingerlalluarpoq. Taava tapersersuisoraavut nukissanik tunioraasut. Taavalu taakku ingerlateqqittarpagut ilaanni arlaannik piumasaqaraangata. Taava meeqqanik ingerlateqqiinnartarput taava naammassisarpaat meeqqat soorlu arlaannik piumasaqaatikujuit tamakkujuit. Taamatut ingerlarujoortarpugut. Timersoqatigiit iluanni ataatsimoorneq qanormita misigisarpaat? Nuannersumik misigisarpara tassa sungiusarnerput. Sungiusarumatorujuugamik meeqqat taavalu uanga ullut ilaanni takkuterusunngikkaluaraangamaluunniit takkukkaangama angerlartarpunga soorlu piumassuseqarneruleqqillunga suli. Nuannertagaarmat sungiusartarneq. Niels Joorup panimmi Randip sungiusartarnera qanormita tapersersortigivaa? Aallarteqqaarmalli tapersersulerparput. Iluaqutaasarami tapersersorneqarneq. Soorlu nukissanik tuniseqqittartoq. Pissittaarnerit pikkoriffigisorujuai taavalu imminut unammineq soorlu eqqaasinnaavara AWG-mi angusarissaarnerpaat toqqagaavoq kalaallinik siullersaalluni. Taavalu unammisaarnerit eqqarsaatigalugu angusarissaarnikkaarujuulluni tassa sungiusarnerup kingunerisarpaa taamaattoq piumassuseq sungiusarluarsimanerlu tassa tupinnartarpoq angusarissaarnikkaajunera tassami uannut. Ingasak qanoq oqassuunga. Uagut meeraagallaratta katersortarfimmi sungiusartarpugut. Taava taassuma kingorna AWG-mi peqataavunga ataasiarlunga. Taava massakkut panissavara peqataagami tallimanik ujaminnalluni ataatagassani qaangerlunga. Nuannequtaa tassa timersornerup taamaappoq. Timersuut assigiinngikkaluaqisut. Timersuutaavoq. Timimik peqqinnartoq. Randi Zeeb Sigurdsenimik ateqarpunga, 13-inik ukioqarpunga. 2018-imi Arctic Sportsimi peqataareerpunga. Unammiaqqaarneq qanormita misigisaqarfiginikuuaa? Siullermik unammiaqqaarama Qaqortumi. Puujunngisaannarnikuuara. Siullermik misigeqqaarakku unammiaqqaarama. Pissanganartarlunilu nuannaartarlungalu nuannertarlunilu. Unammiarnerni ikattorujuunik kammalaatinik nassaartarpunga. Arctic Winter Gamesimut unammiartussanngornermita qanoq eqqaamasaqarfigaa? AWG-mi toqqagaavunga Uummannamiillunga aggustimi 2022-mi. Taava AWG-eriaratta januaarimi. Assorujuk pissanganikuuvunga qanoq angusaqassanerlunga. Wood Buffalomi, Fort McMurraymi, Canadami. Tallimanik ujaminnappunga. Two foot high kickimilu Kalaallit Nunaanni siullersaallunga guuldinnappunga. Taavalu sinneri sølv, bronze marluk guldi ataaseq. Randi qanormita sungiusartigisarpa? Sapaatip akunnerani pingasoriarluta sungiusartarpugut. Taava sungiusarnianngikkaangatta atuarfimmi uanga femmikassammi sungiusariartarpunga imminut. Sungiusarfissami saniatigut aamma sungiusartarnerluni. Atuarfimmi sungiusarnianngikkaangatta uanga imminut aamma sungiusariartarama uagutsinni aanaaniluunniit. Taava tukertagaqarpunga aanaanni, aanaama sanaava. Taanna atorlugu imminut sungiusariartarpunga. Alaskan high kick, two foot high kick, one foot high kickilu. Tapersersorneqarneq aamma pingaartorujussuusarpoq. Ileqquttani assorujuk tapersersorneqartorujussuusarpunga nunaqqatinnillu angajoqqaannillu. Kikkut tamarmik tapersersuisarami nuannertarpoq. Ernuttannut, Randimut timersuutaanut soqutigisarilernagu. Paasigakku piginnaasaqarfigigaa taava soqutigisorujuullugu. Tapersersulernikuuara tassani. Sungiusarnissaa eqqaamatittarlugit. Soorlu ilaanni sungiusarnissamut tungaanut maaneerujoortarami. Taava piffissaq nallileraangat imaluunniit suli nallinngitsoq nerilaarnissaa sunissaaluunniit eqqaasillattaallugu. Tassani taamanikkut aallarteqqaarmat taava Qaqortumeereermat nunatsinni unammersuarnermi siullermeerluni peqataammat taava uteriarmat maani tukertagissaanik imaat nivinngaanikuuvoq. Taava kisianni kingusinnerusukkut allaaninngorpoq. Assingunerusumik tukertagaqartilernikuuara. Unaana nunatsinni unammersuaraangata Arctic Winter Gamesimi tukertagaata assingusunnguamik Randi sanaanikuugakku. Taanna massakkut ilaatigut atortarpaa. Ikerasammiit unammiartartut angusarissaartartorujuupput. Sunamita peqqutaava? Meeqqat sungiusartartut maani malunnartumik piumassusaat qaffasittorujuugamik. Naak timersortarfeqanngikkaluarluta. Kisianni uannut aamma pingaaruteqarami timersorneq imaluunniit timersortarfik taanna kisunnguugaluaq kisianni allanngorsalaarlugu kissasseriaatsit. Nuannersuutinniartarnera taanna immaqa meeqqanut aamma piumassusermut tunisisaarunarami, taamaattumik aamma meeqqat arlallit kajumissuseq takkuttuaannarput. Sungiusarusussuseqarlutillu assut. Taamaammat angusarissaarput. Atagu sungiusartarfeqarnermita nunaqarfimmi qanoq isikkoqarpa? Atuarfimmi sungiusartarpugut. Tappikani Periarfissat tamaasa atorluarniartarpagut, ineeqqat, init, gangit. Immikkoortiterlugit meeqqat, inuusuttut, inersimasut, ilaalu assoruuttaattut. Atorluarniartarparput atuarfik, kissasserfittut, arpaffik takinerpaatinniartarlugu taavalu assigiinngitsunik ilioraalaarluta qulaattaagassat, ataattaagassat. Taavalu soorunami aamma attortaannerit pisarput. Ilaanni meeqqat aalajangiisilaarlugit ullumikkut qanoq kissassissuugut, sulerissuugut. Nuannaarpunga. Taava aamma aappaagumut piareersaareerpugut sungiusarnerup tungaatigut. Massakkut ingerlatiinnassagutsigit sapaatip akunnerani pingasoriartarnerput. Ungasilaarami suli. Peqatigiiffiup siulittaasuattut qanormita Kaaliina suliniuteqartigiva? Aallaqqaammullu imaanikuuvunga sungiusarniaritsi uanga aningaasaqarnikkut katersissutissavassi, taava soorlu taamatut aallartippoq. Taava siulittaasuuinnarpunga aallaqqaataaniilli. Taava aamma aallaqqaataaniilli pingaartippara unammiarluta peqataanissaannut aallaqqaataaniilli aamma assigiinnik klubbit atisaqassasut. Taamaammat ukioq siulleq ulapingaatsiarnikuuvunga. Tassa aallaqqaammullu assigiinnik atisaqarnissaat pingaartillugu, kusanartumik takutitsinissaq immaqa taanna. Aamma tamaasa taakkua piviusunngortinnikuuagut. Peqatigiiffiup siulittaasuattut qanormita timersortartuminut attaveqartigiva? Niisi sungiusaasalermat tassami ilagiinnaavittarpara sungiusarfianni, najuullunga meeqqat oqaloqatigeriaannaallugit, toqqissisimallutik sungiusarfimmiinnissaat pingaartittarakku, taava imatut malinnaavigerujoorlugit oqaloqatigeriaannaallugit aamma taanna sungiusimalernikuuarput, tassa massakkumut taanna ileqqorivarput. Arlaannik peqquteqanngikkaangama sungiusarfianiittoqartarpugut, aamma atuarfimmiittaramik, atuarfik iserneratullu qimannissaa pingaartittaratsigu ikioqatigiittarpugut taamaalilluta. Sungiusaasunngoqqaarnermi unammiaqqaarneq qanormita ingerlasimava? 2022-mi Ilulissani unammiaqataaqqaarpunga træneritut. Tassani angusarissaartorujuupput meeqqat. Tassa peqataasut tamarmik. Taamani aamma medaljanik angerlaasilaavissorpugut angusarissaarnerpaallutalu. Taava siorna qanittumi Nuummi 2023-mi aamma taamatut angusarissaarnerpaalluta medaljanik angerlaassivugut 78. Tassani siornarni aamma siuariarsimanerit malunnarpoq meeqqat. Sungiusarnerat akilersimavoq, taamatut oqarsinnaavunga. Taavalu saniatigut tunniunneqartarpoq una ukioq mannami aallartittoq Nuka. Taannaavoq timersoqatigiiffimmi tunniunneqartartussaq angusaat pinnagit kisianni anersaarissoq timersoqatigiiffik tamaat isigalugu soorlu tunniussaqarusuttoq, ataqqinnittoq, anersaarissoq. Taamaammat Nuka taanna tigusimavarput ukiut tamaasa pisussaq. Nuka tassaavoq aallartitsinikoq Arctic Sportsimi Nuka Kleemann. Taanna atsiullugu pilersimavoq. Peqatigiiffiup siulittaasuattut qanormita misiginartarpa timersortartut angusarissaartarnerat? Unammiartussanngoraangata tungaanut qanillissiinagu suliaq ingerlaterusaaginnartarpagut siulersuisoqatigut peqatigalugit soorlu ilaanni. Unnuit pingasut sisamat sapaatip akunneranut angerlarsimanagu unnuk atortarpakka sungiusartunik peqataanera taavalu aningaasannanniarnera eqqarsaatigalugu. Taava suna tamaat oqaannaraanni malinnaaffigisarpara aallarnissaasa tungaannut. Taava unammisaaleraangata, angusaqartaaleraangata pilluaamisaarujussuartarpunga soorlu allaat qullilisaartarlunga. Eqqaagaangakku qulliligajuttarpungaluunniit. Pilluaamisaartagaarama isigisarlunga sungiusartut qanoq pimoorussitigisut, taava inernerit takusaaleraangakkit assut pilluaamisaarnarisarpara. Sungiusarfissaqarneq qanormita pingaaruteqartigaa, qanorlu inissisimappat? Qujamasunnartorujuuvoq aamma nunaqarfimmiikkaluarluta imatut aporfilersornata atuarfiusoq nalunagu sungiusartarfiit tassa allamik sussaqanngimmat naammagalugu atornera taavalu ukua sungiusaasorisagut Niisik Qasiarlu suleqatigiuminarlutillu meeqqanik qanilaartuugamik ornigineqarnera taamaammat aamma annertuvoq meeqqaninngaanniit. Meeraannaanngillat kisianni aamma inersimasut utoqqasaallu kingullertigut ilaasalerput. Annerusumik meeqqat siullermik soqutiginnikkaluariarlutik taava annertusiartorluni massakkut kingullermik unammersuarnermi meeqqanik inersimasunik inuusuttut utoqqasaallu tamarmik peqataapput. Taava sungiusaasut taakku tunngaviliisuunerpaapput, soorunami uagut tunuaniippugut peqatigiiffimmi siulersuisut aamma suleqatigilluinnarluta anguniagarput anguarput kingulleq. Nuannaarutigeqaarput aamma tamanna.